Hodi husu Nai Maromak atu hato'o mai ita saida mak Nai Maromak hakarak. Ita sira-ne'e hein atu hatán de'it, hanesan Maria dehan atan ha'u mak ne'e, halo tuir ita-boot. Tan ne'e maka dehan ba terseiru nian agradese ba hotu-hotu, ba sarani hotu-hotu, ha'u kada husi kleru sira hotu, husi amu kardeál, amu bispu, ho kleru sira hotu iha dioseze tolu ne'e, no mós ba sarani sira hotu ne'ebé mak durante ne'e ita reza. Ita kontinua husu Nai Maromak atu bele akompaña nafatin ha'u, no mós ha'u husu ba ita-boot sira hotu nia orasaun atu knaar ida-ne'e, ida-ne'e ita hatene ida-ne'e la'ós onra ida, maibé ida-ne'e servisu, servisu atu serví, serví Na'i Jesus Kristu, hamutuk ho ita-nia sarani sira iha dioseze. Obrigadu barak. Senhor Padre, o senhor Padre vai suceder a uma figura maior da Igreja timorense, ao Bispo Basílio do Nascimento. Nesta altura, isso traz alguma emoção em particular, pensar que vai ocupar um cargo de uma pessoa que foi tão importante para a história de Timor? Não quero fazer uma comparação com o Monsenhor Dom Basílio. Basílio. Eu sei e reconheço que não tenho uma capacidade enorme como o Dom Basílio, mas o que eu confio é no Senhor. Ele é que me chamou e eu confio nele.